Shalom. Shalom. Horas. Parjolo ma adong ma na godang tu Tuhanta pardenggan basa. Di saluhut denggan basana dohot asi ni rohana naung tangkas taparhilalaon. Pardalan do denggan i ma acara partumpolon ni anak nami dohot anak pamangan nami. Na hupasangapi hami, amanami Tarida, dohot sude parhalado ni hurianta, huria HKBP Samon, Resort Samon. Horas ma amang, di ari muna patupahon acara partumpolon ni anak nami dohot anak pamangan nami. Tuhanta ma na pamasumasu, na pasauthon saluhut angka sangkap ni anak nami dohot anak pamangan nami. Anggiat gabe keluarga na berbahagia, keluarga na marlas roha saluhutna, jala marhasalaman di bagasan rohana. Dung simpul acara on, di hamu parhalado nami, asa na ulu ma hita tu inganan naung diparade raja i, hulahula nami, Raja Simanjuntak. Mauliate ma di hamu parhalado nami. Na hupasangapi hami, raja ni dongan tubu, raja ni boru, bere, ibebere, paidua nami, songon i ma raja ni dongan sahuta nami. Na hupasangapi hami, raja ni hulahula nami, Raja i Silitonga, dohot tulang nami, Raja i Siregar. Mauliate ma amang raja ni soripada, di haroamu dohot di haradeon ni rohamuna, laho mangudurhon anak nami dohot anak pamangan nami, i ma na manjalo parpadanan na martumpol. Tongtong ma gabe mangido hami, asa rap hita parangathon di anak nami dohot anak pamangan nami on, asa lam tu goduna holong na sian Tuhanta i di nasida. Asa anggiat ma disangkap ni nasida di bagasan Tuhanta tu angka ari na mangihut. Dung simpul acaranta, sai bagas joro ni Tuhanta on, asa rap ulu ma hita, i ma tu inganan naung diparade hulahula nami Raja Simanjuntak, i ma di lantai dua. Laho mangan di dalan las, minum aek sitio-tio, huhut na ulaon na marparbue adat sihaholongan i, i ma na marhasinangon dohot na marhasaor. Horas ma di saluhutna. Shalom. Horas. Shalom. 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 Horas. Horas. Sian hami di parboru marga Simanjuntak. Boru Simanjuntak. Bina hamu, hami ompung nami, sian parboru. Bina i, jari di rohamuna. Damang dohot dainang, tulang, amangboru, tarlumobi di hamu, hasuhuton paranak, dohot na gimbalmuna dohot na gimbalmuna. Gimbalmuna dohot na gimbalmuna. Jala hera ni rohamuna, na boi rohamuna mangihuthon partumpolon ni boru nami, Siregar dohot marga Samosir. Sude parhobas nami, di hera ni rohamuna i, sai Tuhanta ma hamu pasupasu na denggan na naeng parsaulian hamuna. Dung sidung hita dos sian on, tentang joro ni Tuhan on, las duduk hita tu bagas pola minggu na dilakukan hita di on, marhata sinamot manang na marpungkau. Huhut mangan na las dohot aek sitio-tio. Di hamuna amanta parhalado, amanta pandita dohot sintua, las duduk ma hita amang tu naung pinarade nami na duduk parboru di jurusi pola minggu na di pudi ni gereja on. Hurang ma di hamuna sudena, mangihuthon acara partumpolon parpadanan ni boru nami dohot anak nami marga Samosir. Horas ma di hamuna sudena. Horas. Jadi, parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Di denggan basana, asi ni rohana di hita, na mangalehon hahipason di hita. Dison ro do hami pamoruonmuna, marga Samosir Pakpahan. Mandapothon hamu raja i, hulahula nami, tulang nami Simanjuntak. Di ari na uli di bulan na denggan on, di taon na marsangkap di anakhonta, naeng manongjongkon sada keluarga na imbaru. Anggiat ma tutu sangkap ni anakhonta i, pasahat rohanta ma i gabe sada keluarga na mambahen las rohanta, mambahen sangkap di goar ni Tuhanta. Di las ni rohanami, rajanami, tulang na burju, Raja Simanjuntak. Diboan hami do dison, i ma tudu-tudu ni panganon masak na naeng siparsaulihononta i, juhut na marsaudara i. Songon on pe rajanami, sipanganon na boi tarpature hami. Balga ndang pola sipujion, gelleng ndang pola sihataon. Hata ni situatua do na mandok, sititik na siompa, ulang-ulang pangarahutna. Otik so sadia sipanganon na boi tarpature hami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Boti hami rajanami. Mauliate ma. Nunga las rohanami amangboru dipasahat hamu tu hami tudu-tudu ni sipanganon. Bagot na marhalto ma na gatan di robean. Horas ari na manjalo. Gabe ma di hamu na mangalean. Las roha ma hami pasahat on dengke sahat dengke siudurudur. Sahat ma las ni rohanta. Udur ma hagabeon ni anakhonta i. Asa liman ma tagadi, hotang palu-paluna. Otik so sadia dengke na hupasahat hami, Tuhanta ma manggohi pasu-pasuna. Gabe jala horas. Horas. Marsijalangan ma.